Sadari on, Puang. Holan na imana torus manonggaki au, holan na imana torus manonggaki au. Las so adong harga diringku sebagai ama-ama. Ah, bereng, ingkon mangalo annon au. Lomo-lomo ni torus tu au. Hape imana mancerita i mantap boi, ibang boi. Lah lomo-lomo ni hubereng. Alai jolo hudorgot jo tu apo on. Asa adong jo mental. Ah. Tanda tu akson. Paima ma ucok koro do au. Ah. Ai, ingkon barani do, barani, ingkon barani, ingkon barani mangalo nang minum tu. Ma Ucok! O Ma Ucok, bege da, mulai sadari on, unang lomo-lomom tu au, asa iboto ho. Las so adong harga diringku ibaen ho sebagai ama. Maila ibaen ho, lah i di jolo ni donganku pe isonggaki ho do au. Holan masalah mantap pe saotik, tor mangamu do ho. Aha do sonari pangidoanmu, dokkon ma. Holan na sirang do dohononmu, ndang olo sirang asa iboto ho. Eh, mahua ho, songon na hosa-hosa ho. Hah? Mahua. Ndang na isongkon sian nangkin. Ndang, alai hubege sara na gogo-gogo. Aning marhua ka mandokkon au. Ora dibege ho nangkin ka? Eh? Ndang. Oh, na belajar bela diri do au. Ga. Ha, na diajar bapak si Lasman do au nangkin. Ui de. Ndang adong mandokkon au. Ah, ndang, ndang, bela, ah. Toe, ah, pola pagodang-godang cerita yang boto ho da fungsi no. Oh. Nah, na gajingku da, na gajingku do, nah. Ndang i ori-ori ho. Ndang, ndang, koru i. Ndang, i do, i do, ndang, koru i. Unang na tutung baen da, annon gabe menyala.